Teknolojiden herkese merhaba. Bugün Ford Transit City 212 benzinli araçların AdBlue iptalini yapacağız. AdBlue iptal emülatörünü bağlamadan önce işlemler sırasında ThinkTool Master tablet kullanacağız. ThinkTool Master tablet Ford Transit üzerinde, genel Ford araçlar üzerinde çok başarılı. Resetleme işlemleri, arıza silme işlemleri gibi tüm işlemleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bağlantımıza geçecek olursak öncelikle kaputun altında arkada bulunan DPF fark basınç sensörümüzün soketini çekiyoruz. Soldan başlayarak pin 1 sinyal hattı, ortadaki kablomuz GND, en baştaki artı olmak üzere. Bizim artı kablosuyla herhangi bir işlemimiz yok. Sinyalden ve GND'den birer tane kablo çıkartıyoruz. Biz burada mavi gri olarak bağladık. Daha sonrasında sigorta tablasından veya aracın herhangi bir 12 voltundan bir 12 volt kablosu çıkartıyoruz. Bundan sonraki işlemlerimiz araç kabinin içinde olacak. Şoför tarafına geçiyoruz. Şoför tarafında, şoför koltuğunun arkasında AdBlue kontrol ünitesi bulunuyor. Bu AdBlue kontrol ünitesinin pin 21 ve pin 43 hatlarını kullanacağız emülatörümüzü bağlamak için. Ve emülatörümüzün diğer ken hattında, ken 1 hattını da OBD soketine bağlayacağız. Ben şimdi size kısaca buradaki bağlantıyı anlatacağım. Emülatörümüzün pin 21 ken high, pin 43 ken low olmak üzere biz buradan bir kablo uzattık. Gördüğünüz gibi pin 21 high, pin 43 low. Buradan aşağıdan basamağın altından buraya getirdik. Zaten kaputun altından aldığımız 3 kablo da buraya girmişti. Artı olarak OBD'den de alacağımız 2 kabloyu da birleştirerek tüm kurulumu burada yapabilecek şekilde yaptık ve OBD'nin arkasına gizleyeceğiz. Buradaki bahsettiğim gibi AdBlue kontrol ünitesinden pin 21, pin 43. Buraya geldiğinizde burada bir gateway modülü var. Bu sizi korkutmasın. Buradaki bağlantımız çok basit. Mavi ve beyaz kablolar var. Mavi olan ken high, beyaz olan ken low. Biz buradan da ekstra kablo çıkardık. Burada gördüğünüz gibi mavi olan ken high, gri olan da ken low şeklinde yaptık. Emülatörümüz Sahil Teknoloji CAN bus emülatör. Emülatörümüzün yeşil sarı ken hattını AdBlue kontrol ünitesinden gelen pin 21 ve pin 43'ün kablolarına bağlıyoruz. Emülatörümüzün kahverengi beyazını ise şurada gördüğünüz gibi OBD soketinden gelen pin 6 ve pin 14. Pin 6 ken high, pin 14 ken low olmak üzere emülatörümüzün beyazını ken high'a, kahverengisini ken low'a bağlıyoruz. Daha sonra içeriden çektiğimiz 3 kablodan artı olanını emülatörümüzün kırmızısına, eksiği biz herhangi bir yerden şasi alabilirsiniz. Hiç önemi yok. Eksi olanı da emülatörümüzün siyahını ve içeriden gelen DPF fark basınç sensörünün GND hattını burada birleştiriyoruz. DPF fark basınç sensörümüzden gelen mavi kabloyu emülatörümüzden çıkan fark basınç sensör kablosuna bağlıyoruz. Biz burada sarı kablo kullandık. Orada zaten dokümanlarda detaylı görebilirsiniz. NOx sensörü soketini de çekik bırakmamız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: biz AdBlue kontrol ünitesinin kablosunu kestik ve o şekilde bıraktık. Dilerseniz kabloyu kesebilirsiniz ya da soketi komple çıkık bırakabilirsiniz. DPF fark basınç sensörünün de gene aynı keza kablolarını çıkartabilirsiniz ya da soketi komple sökük bırakabilirsiniz. Soketi sökük bıraktıktan sonra izole etmeniz gerekmektedir. Ben aracın altından size NOx sensörümüzü de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bunun da soketini çekiyoruz ya da kablolarını kesiyoruz. AdBlue emülatör montaj işlemimiz tamamlandı. Şimdi aracımıza geçiyoruz. Çalıştırma testi yapıyoruz. Öncelikle aracımızı liftten indiriyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir arıza görünmüyor. Devir yemesinde herhangi bir sorun yok. ThinkTool Master'la da test ettiğimizde herhangi bir DTC görünmüyor. Tekrar kontrol ediyoruz.
AdBlue emülatör montajımız Ford Transit City 212 beyinler için tamamlanmıştır. Sahil Teknoloji olarak bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.